bakbakanay sa local enduro mga kaidol. Woo! Benny Almirante leading the race, followed by Ivan Alamis. LJ Palma nasa pangatlo. Wow! Woo! Galing! Power kay motor ni Benny Almirante mga kaidol. Okay, final sa local enduro. Okay, 5 na lang ng dagan mga kaidol. On board, LJ Palma, Ivan Alamis, Eli Tumac, EJ Perez, and Benny Almirante. Nauna sa Alamis! Sa Alamis ang nauna! Ivan Alamis, Almirante! followed by Benny Almirante. Yan din, nindot kayo na yung labanan na sa mga local enduro. Gamitan na ng diskarte. Gamitan ng diskarte. Benny Almirante. Woo! Okay, 4 na lang sila. Wow! Woohoo! Ang lupad na, local enduro. Hala! Diskarte lang ang baon mga kaidol. Ivan Alamis still leading the race. Ivan Alamis followed by Benny Almirante, LJ Palma and EJ Perez. Magasunod si Almirante. Ako na nakatikit ah. Okay, baon lang ang diskarte. Baon lang diskarte mga kaidol. Baon lang diskarte. Woo! Galing screen. Suara. Woo! Galing. Kuha. Kuha din ang kuha oy. Adi ara. Power motor pa no. Si Mr. Almirante. Nakasunod na. Diskarte lang baon. Woo! Local enduro. Wow! Woo! Bakbakanay, first, second, third. Ivan Alamis versus Benny Almirante. Woo! Ato na! Lingi-lingi pa! Lingi-lingi! Woy! Kana! Hala! Lingi-lingi lang tirada. Diskarte baon. Screening. Woo! Oh, tawang screening ni Ivan. Tawa! Tawa! Wala sakay! Abliban! Ablen! Aron. Wow! Nang lupad na! Wow! Allah! Wow! Kapower sa motor niya Benny Almirante. Wow! Wow! Final lang sa local enduro. Wow! Wow! Nakuha niya ni Benny Almirante si Ivan Alamis. Naunahan na si Alamis ni Almirante. Oy! Uy! Agagay! Aragay! May nauna ba? Wow! Wow! Bakbakanay sa local enduro mga kaidol. Woo! Benny Almirante leading the race, followed by Ivan Alamis. LJ Palma nasa pangatlo. Wow! Woo! Galing! Power kay motor ni Benny Almirante mga kaidol. Ato ka. Gaduk-dudan. Kaya naman doon. Kapoy baba ko. Kaya naman. Kaya na si Almirante sini. Benny Almirante on the moves. Shout out kay Alma Sultan Racing Team, Jane Sultan. Okay, boss swing. Oh, mo nilang rider si Benny Almirante, Pride of Matalam. Wow! Woo! Hala! Was. Woo! So, okay, kaunang taning abok dire sa racetrack mga kaidol. Wow!
galag sa nahin kita na sila. Para kita na okay, pang-finals kita. Okay, white flag is up. Wow!